amang inang jongjong mahita saluhutna. Hurian yang hinaholongan itu hatta Yesus Kristus, nama mulus do hita, nama mulus do partikian jalalau salpu. Alai di luas tu hatta do hita memasuki tahun baru 2026. Nuaeng merluhu do hita di adopan itu hatta medok mauliate. Ala saluhut pasu-pasuna, padonganyonna dohot holong nerohana na mangaramoti hita di tahun salpui. Alani sahakma tabe nami sudi perhaladoni huriat tatuamu. Selamat tahun baru madihamu saluhna. Selamat tahun baru madihamu. Di persobot tatu hatta di tikion dia rahot dohita asaunang lalap hita manaili tu akan oksalpo. Alai di jodoh hita patohom dirita tu sakap ne Kristusi di ngoluta. Aibana do patigor aka dalatta madalani taunon. Alani tapuji matuhatta di bagasan hati bulonna maredde mahita nauk salpu taun naburuki homa hupuji tuhake. Salpu marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, natu mau palangit dohot tanoon. Amin. Ahudo Alpha, ahudo Omega, bonana dohot ujungna ninna Tuhani, na adong dohot nang adokkian dohot naro, pargogo na sumurung. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, sian asini rohamdo ubat cahat kami tu tahun net baruon. Hodo na mga ramoti hami di baga sa tahun nasal pui. Saya asi maroham. Saya unang tulak hami nuaing. Saya dongani mahami di bagasan tahun na baruon. Pasu-pasu hami ro di akka ulaw na dinggan na hula hami marhiti-hiti guarmo. Alay na gumudang pasu-pasuhon mahatam na badiyay turhanami. Asgabi na baru rohanami. Asa tarpamasuk ho hami tuban wagidjang di hasusudan ni buhal nami. Amin. Mari dimahita. Di baheni atau puji dengan bersam-sadarion ai pine akon ruji-ruji idona dapat sai toto o Jesus nama roholong roha ikon huji goarmi di bahaya luhut dengan basa tua pinahasa hatmi. Tangyo kamuma patik ni debata dihita ima pesalmen tululpi itu ayat 5. Pasahat madalanmu tu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon ido sahatna atong rap mangidugu gumahita tu Tuhan debata. Ali Tuhan debata sai pargugoy mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Oh Tuhan Yesus, oh Rajaku, tangihon ang naposomon, naing topo taku dosaku, Tuhan segagom tanon, ay nang
Matopo ti madosata martang yang mahita. Ale di bata nami na marasi roha jalan abadia, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tu zulum, huhilala hami, rikot do asini roham disaluhut hami halak perdosa. Alani ido ubahin nahu paserep hami diri nami sadarion di zulum. Jalahu parhatopot hami, tung najot-jot do hami manibil siyan akadalan muna badia songo biru-biru nalilu. Say unang pabali hami siya zulum alani dosa nami aidang di halomon roham hamatian nya kapardosa. Alay hamubaon ni rohana do lomon ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalasyon nami, marhite-hite pangulo nami na sasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham di hami, marhite-hite panidangion, dohot hagugoon nito di parbadia, asa tarapul situtu rohanami madjouho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiyay. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Songon sitong na manguluaw ninna Tuhan Jehovah, tung na solomodor hakumida hamatian ni parjahat. Nalomodor hakumida hamumulak ni parjahati tumadik kodalan na asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na digidjang. Warna asing dangadong na doson goharni Tuhaku Yesus Kristus di pamalum rohatki Oho na marsaki sayro tu Tuhan mi Dang bumoy malum di ban Yesus Tungmudar ni Tuhaku do mamuri rohaki Marolop-olop todiki marningot asini O hatuaoni nasoboy salbui Humokop audo mate tuhaki Tangiho kamu mahatani debata Turpuk epistel di tahun naib baru sadarion Ima Heber 12 ayat 12 1 ayat 17. Dibaheni patogar hamuma tangan na sumarnangon dohot ulu nitot na teluk-teluk. Patigor hamuma si dalanan ni patmuna asa unang lam sitik na papang asa sumuang malum manian. Matahok kamu ma asa unang adong napaholang diri na siyan asin ni rohani di bata unangi gabi urat napait na martubur si horhon hasusaan gabi hodar maon torop bahenon nii Tumuunang maadong parmainan mana naman sumsisa na sumiran sa sihaan alani sa ay di boto hamudo na tartulak do ibana dinanaing manian pasu-pasui ibana muse dang jupang sa hasiatan ni bubani rohai atik pe mariluilu ibana mga luluisa ido sahatna mertua ma akan atu mangyok kata ni debata jalan nau piopsa amen. Jesus honapuna dohot na adong niyang gogo dohot hosaki
tangan mi sahat matu tangan mi sai rajai mamataki mana kasih dalan mi sai patinggol pinggol hi tumangihon hatami tumangihon hatami tahatidak ko maha porsiaw tay songon nahina tidak ko ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata jahuba ido ama pargogo na suhatu dosan na tumapalangit dohotana au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabian siato di parbadia adorak suhabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni selatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru dong ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hutul tu siamun di debata zahuba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanaon manghumi halak na mangulu dohot na mate hau porsia ditodi parbadia jala adok sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasisan di dosa dohot dihatai naman do mulak mangulu sogot daging halak dohot dihangaluan nasora sudah amin. Oras malita manginang selamat tabar malita sunggul-sunggul di parpungata awal tahun sada Januari 2026 aparjolo warni penguata sadarion ima tahun naik baru topik debata patigor dalammu Allah meluruskan jalanmu jalan na manguluhon perpunguata di tahun na baruon ima opui porus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan na miste na paduahon padidion na badia tuare minggu tanggal 4 Januari 2026 di patu pahuriata do padidion na badia di permingguan harian pukul 10.30 Hobartusi di hari Sabtu tanggal 3 Januari 2026 di Patupado perguruan Tuak Kanatoras nanaing mabuan yang akon na terdiri masuk pukul 10.00 WIB maringana di gereja jala dibuka ma buku harwason dohot surat pengantar nasian situa lingkungan songnima sunggul-sunggul di parpungota sedarian shalom. Shalom. Manugoton bicar mata nyari nalabok manodangi portibion tadana dileu tu hatta dope tu hitang ngulu asa merpakirimok kita tu hatta. Ibana do napatari parhita tu tahun naik baruon papos rohatta marhite hatana molo disakapi roham manangaha saina saut doi tu pahanna jalan marhatiuron akadalanmu sodanganna di bagasan sodang ni pakirimon sisongoni mahita naing marpanidangion marhite utusan nama dok hata di tonga-tongata pinasahat mang na mewakili utusan ni ruas ni huria utusan ni pangarato dohot utusan ni parhalado noing husa pasata matiki tua mang en simorakir utusan ni ruas ni huria
Salam. Shalom. Horas madihita salhuna. Horas. Jumolo hita madok mulai tutu hatta siala asi dohok basani rohana bodope hita sahat tu tahun baru tahun 2020 nomon. Satabi godang madihita salhuna dia mang inang molo pitung ngau neng mewakili hita siar ruas lapas sahaton selamat tahun baru di hita mangidutiki hami sautik tuhamu salhuna nak suaraku maswarata salhuna teh. Jadi perjulu sahalu patada hukum diri nami mulau nuangi sona jongjong mewakili hita sudi ruas guarhu NM Simorakir nama ngalapau dok nahu alap imenat taburu padiangan tuluma dana dihami. Jadi sian hami keluarga perjulu mau pasahat tami selamat tahun baru madi hita saluna. Selamat tahun baru. Nahu hormati hami epuya borus. Nahu hormati hami kadip koinonia. Nahu hormati hami ulan ni huriatta. Nahu hormati hami pangulagok tiki nadong di huriatto. Nahu hormati hami perhalado ni huria. Sudi ruas amang inang remaja na poso bulung suaksoni dohot akka sekolah minggu. Dohot akka amang dainang yang akon nami narona sian luat pangaratuani. Apalagi tikyon dilihat Tuhan dope di hita basa-basa na bodo beta salpuho tahun 2025 tu tahun 2020 nomon pangiduan tina tutuhani asa dia mau ti hita di nama dalani tahun 2020 nomon ala nadang tabo tur pe manangah si dalanata pos dorohata di si ruas ni huria HKBP Piaraja khususna akayana konami dohot akka sekolah minggu. Jadi malusya kami ruas mewakili ruas ni HKBP Piaraja tuhamu perhalado nami saluhuna terlumo bima tu uluan ni huria nami selamat tahun baru madihamu dohok komos pangiduan nami tu Tuhani asa di tahun 2026 mergugu hamu tong manguluhon huriata dohot akar rencana ni huriata na ulinda dinggan nanak si pato potar be asa di pasa tuhata tuhita saluhuna molo pesongoni hata sawatik siak kami mewakili ruas ni huriata huria HKBP Piaraja sahalinai sian hami ruas ni huria HKBP Piaraja pasahato tin selamat tahun baru madita saluna. Shalom. Shalom. Horas. Horas. Nuaing pasatami matiki mewakili pangaratu tuamang Bapak Jeremy Lubat Tobing. Horas madihita saluhuna. Horas. Selamat tahun baru 2020. Selamat tahun baru. Moliate ma dituhatta pardenggan basai. Boy tutu hita saluhuna taripar apala dibona ni tahun 2020 nomon. Tohoma tutu hita akka yanakon ni tuhatta. Tabuhaido apala dibona ni tahun 2020 nomon. Mungkin dabudari nungabe tabahe tubabe akka acara jala sadarion taha muliateho dututu asido dengan di debata tok tabuhai musenang apala di sada Januari tahun 2020 nomon alani i marsanga ma debata tohoma tutu jongjong arison waeng songona mewakili pangaratto alani i sattabi godang ma dihita akka amanginang molotung pehami di pajolo nuaeng jongjong di joloon na sisada hata sisada oloan sisada pangiduan mahita tutu hatta debata molotung adong nanaeng sipatol hasot tutu sian hami pangarato naong sisada hata mahita saluhuna alani adorakso hutapatri parhon akka hata sipasaton nami jumolo mahupata deok kami diri nami kami sadiri tohoma tutu pangarato ni huriaon mulai sian SD sekolah au apalagi di samping ni sekolah do songoni tutu au sadiri kami sadiri tardidi jala tongon malua penang jala tarpasu-pasu
tongdo di Huria HKBP Piara Jaon. Jala hamisa diri ima yanak konni pangula do ima halak amang situa NPL lubat tobing mangalap boru nirajai ima halak tulang nami si majutak. Jala hamisa diri ima namargoar situa SML lubat tobing halak inang boru nirajai boru si majutak tolu madadana di hami. Jala saluhuna hamisa diri pe tinggal di Pekanbaru do. Pekanbaru HKBP Pasir Putih Resort Trinitatis. Alani upasat hami ma tuhamu saluhuna aka amanginang selamat tau baru ma dihita saluhuna. Tongot tutu apala di Huria HKBP tongon na pinatolhas ni ima pucuk pimpinan amang opui Victor Tinabunan jala tahun 2025 doh tuna mangihut di dokor do tahun transformasi jala macetakas na bodari tutu di patolhas ima di pertangyangan di Bonatau di Bagas Tawe gabe keluarga si Oloi de Bata jala si Huton Ibana Mahita jala tongon tutu posro hatta dakta boto kana masa si Bolusotta di tahun 2020 nomon alai song na pinasa ni halak amang nak ini nabodari ima hala amang kabit koinonia nama dok tu hita de Bata dakya maninggal hon hita di pardalanan ningolutta alani pos rohanami di Huria HKBP Piaraja marhite uluan Huria halak amang butar-butar suaksoni marhite akka parhobas parhalado akka situa dohot akka ruas na mga lihod dirina gawe parhobas di Huriaon marhite akka song leader marhite akka na berperan di pakkubasion ni Huria suaksoni nang ruas ni Huria ni HKBP na adong di Piara Jaon pos rohanami nagabe Huria nagabe sitiruam maut tutu di saluhut akka na humaliang na adong di distrikon na adong di Indonesia do na adong di Portibion gabe contoh ma Huria HKBP ngadong di Piara Jaon tu saluhut Huria na adong di HKBP secara umum. Alani pos rohatta sian hami pribadi, sian hami keluarga, do sia saluhut akka pangarato mengucapkan selamat tahun baru marihita saluhutna jala di Batama nama masu hita Butima. Noeng kupasata metiki mandokata mewakili perhalado tuamang situa kalu batawi. Shalom. Shalom. Selamat baru ma dihita saluhutna. Selamat baru. Nahu hormati hami opung eporus. Nahu hormati hami Kepala Departemen Kononia Amang Sinaga, dohot Dewan Kononia, dohot Maturia, dohot Diakonia. Nahu hormati hami saluhut nahita ruas nihuria. Nahu haulong hami sudah hita perhalado. Malatungau pe noang dison mengawakili sian perhalado dos marohatta naung sisadahata do hita laho pasahaton selamat terbaru tu ruas ni huriatta maliate madi tu hatta ala bui hita manalpuhon taon na buruki bui hita mabongoti taon na baruon saluhut nai ala ni dengan ni basa ni Tuhanido tamasi tutudo hita madok moliate tutuhani ala dilehodo hagugo di hita ragam bonatabulus akka hamaolon alai porsia do hita na lehonon ni debatado hagugo di hita laho manalpuhoni ima taon na burki nang gudang hamaolon natabulus alai dilehod debatado hatiuron marhite parsawarata di Bagasatikion
Bui hita bongot tu bagas joroon laho manangihon hatani debata. Sian hami perhalado pasahaton tu hita saluhutna ruas ni huria peraja dohot pangarato mangido hami tu adu pamuna ruas ni huria ala terbatas do kemampuan nami jala berbeda-beda do talenta nami alai mangido tangiang do hami tu hamuna saluhutna ruas ni huria marhite talenta nani lehon ni debata tu hami perhalado ubahen hami pasangapon goarni debata marharinggason hami tujuan neron makubasi asa marhite haringgason nani lehon ni debata ringgas nang ruas ni huria manopot bagas joroon sisada tahi kita laho mamuji pasangapon goarni Tuhaning posrohanami marhite tangiang muna nang hami perhalado lam haringgason hami tujuan neron asa songon naung di jujur tahun na bedari asa marhite tu tahun 2026 marharinggason saluhutna ruas ni huria laho manopo bagas joro ni Tuhani asa tong taruli ruas ni huria saluhutna di barita nauli nani pasa ni naposona songani matang yang nami sian perhalado maulo tunggodang pe akka hamolon tabulus tatangnya kutuadu pandidebata leonon na dihita gugun laho manalpuhoni saluhutna maulo tungadope di bagasan arsa ni roha tuhatama na mga puli maulo tungadope akka parsahiton cai di leho debata mahagugon maulo tung tabulus pe parsahitoni alai marnida haringgasot tadi laho mamuji pasah mengapon goarni Tuhani ala ibanado na mga lehon hagugon songoni masaha ni hatanami perhalado meliate gudang ma di pasaran nami tuhatama nama masuk-masuk Uriani tuhata nuaing matikina tapasahat pelian na muli tutuhata maridi mahita Jesus hodo saitotong
Bitang si partogido hotop di dalam nami ay binani sodami tiur setut Dameni debata na sumurung sian saluh naroha ima mangaramoti aka hati-hati doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Tuita saluhut hina holongan ituata nuaing tajakon ma barita nauli jamita di tau baru sadarion sian poda tulu ayat sada sa rodi ayat 5. Alianaha seunang halupaho poda na sianau sai dirado tiro hamma akatonaku ai tabani ido diho gajang ni ari-ari dohot taun ning odum dohot dame seunang mata lusos ya roham habasau dot hasitongan horuk-horukot tagona nakai turukungmu jala suraton akai baen parningotan ni roham. Jadi dapota nasini roha dohot pangatusion na denggan ho maradopo debata dohot jolma. Marhapo satu jahu bamaho sian nasaroham. Jala unang marpangucadiako tu pikiranmu sendiri. Ido sahakna tuamuna kamang kenang kita sude nadi HKBP Piarajaon. Nak sudema perhalado ruas ni HKBP di Sadok Portibion sian hami uluan ni huriata dua na kami deson ni basadiri son purus dot inata dison borni rajai pangaribu dua dana di hami do tamang kepala departemen ekonomia pendeta Dr. Leonal Sinaga dot inang nang pimpinat tanah tudu naso di tonga-tongata hutabi hami mahamu di bagasan holong rasyat tuhatai. Selamat tau baru madihita salhuna. Nuaeng songon na tahasomal hod di HKBP jahot tama jamita na pinato putomo ni epurus HKBP nakpeiba na patumuh-tumuho na laitong majinaha sian barita nauli puda tulu ayat 1:5 nakin. Jadi hamu nah hinaholongan itu hata parhala duduk ruas ni HKBP di Sadok Portibion tapuji matu hata na pataruhi tabongot tu tahun na baruon. Di minggu juk tau perhuriaon laos parningota dia kanamod dik tanggal 27 November 2025 nasalpu. Tabegido ditik-tikkon gor-gor ni akadongat tanong modding. Jadi nuaik takas majolo taparrohahon namang huton. Holan nama begi gor ni namodding na ditik-tikkon dope hita. Dang ditik-tikkon dope guarta. Sahalinai. Dang ditik-tik ko dope guarta. Biar usong na agak bingung-bingung kamu. Tutusi tutulo. Jeladangalan di burjuta. Jadi molosongoni holan nama bege ditik-tik ko dope hita. Dang guarta dope ditik-tikon. Adong mana nion nomoti na tulu amanginang. Na perjulu tatangyak ko jala tatukuli maakadongata natongon marsak marhabut ni roha do pinuaing. Ang giat dipergugui tu hatta jala toktong marsihoho nasida marhapor siau tu Tuhane. Jalan apa dua hon odo nama cerikot. Mulu mangulu do pehitan waing dang nau burju hita si anak kadongat tanang jumolo modingi. Holan alaniasi dot holong ni rohan itu hatta do. Jalan narumik kotoddo.
Na adong dope sakap nauli siya tuhatta ubay mangulu hita jala bongot tu tahun na baru 2020 naman. Jala na patuluhon ala horan ubege na ditiktikod dope hita las marohatta mo kadungan. Jala tapuji tuhatta huhutta dalani ngolutta di bagasan panadaon na takas di debata nang nasa pabahenan na dohot makanguluhon pakanguluhon nati kos di lomo ni rohani di bata. Jadi hamua kana hinaholongan itu hata ditotopon HKBP do odola pakubasio di 2020 nomon ima pangajarion haporseaon di tongan di keluarga, pengajaran iman di tengah keluarga. Jala di pakuling itu hatta hita marhite poda tulu naung tatangihon nakin na adok pertalian na nang tungulu keluarga. Diodol hoddo hinarikok ni roha di poda tuluon dinata hajanakin dinata tangihon poda tuluon adong opat hali didok hata roham. Didok di sinaking sai di raduti roham. Seunak talusos sia roham. Suraton akai bay perningotan ni roham. Jala tumakas Maria 5. Marha posat tujahuba maho sian nasa roham. Jala unang marpangusad dia ko tu pikiramu sendiri. Ale unang jo manigor tubora ni nama kanguluhono lauro hatta. Niani ko saha do tu si. Alaina perjulu jalan arumikot lau majolo rohata tuding gabbasani debata nama ngalihor roha tuhita. Hira suruk-surung ni hita jol mado dileo debata roha. Dang dileo ni tuakana tinok pana asing. Asa silehon-lehon na matsiar gado rohai tuhita. Deng gado rohatai ditoppa debata na dengkar rohai. Tahap persyai rohaido permianan ni tuhatta di ngoluon. Di rohaido masa panibangion. Siar rohaido ruar haputusan. Jalamano tuhos situtudo rohai tunasa pabahena dohot pangalahope. Imahina argani rohai. Sialanima takas diodol hod di puda 4 ayat 27. Sia saluhus si jagaoni gumodang majaga roham ai siani do ruar aka mual hangoluan. Hati Indonesia didok, jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan karena dari situlah mengalir kehidupan. Molodenggan roha kadongan tarida mai marhite nasaimian lasni roha di bagasat Tuhani di ngolutta. Patardo tarida roha na denggan marhite na parroha mauliate jala parlabas ni roha hita. Ale molosega roha tarida donangi marhite na marroha-roha, parroha diri, parroha mago, sigodang roha. Sega donak pangalaho jaladang manupak tunau lingolu doho pabahenape molosega roha. Asa macetak kasma togu tatiop jala lumobi tahanguluhon nanidok ni ayat 5 nauk tatangihon naking marha posat tujahuba mahosian nasaroham jala unang marpangusad diako tu pikiramu sendiri. Taboto gudang do namangalito hirohatta di partikianon gudang namangalito hirohan ya kaya nakota nuaingon raga do narkoba, judi online, ragam ni game na menigay pikiran do rohanya kasuduk na poso. Taringot tu pangotak ni gameon rupani manghuton organisasi kesehatan dunia PBB adok sada sahih na digwari ima game disorder. Ala pagudaku mar game gabi terganggu pikiran, terganggu parohao dohot pernguluo si ganupari. Naeng malua aka yanak kota manginang sian marabulun hinor honi narkoba judi online dohot game
Gumudang do peranan ni keluarga majamot to nakai asa malua ke anak kota sian marana bui manegay na sida. Bagas tabi manang keluarga do sekolah parjulu padimun-dimun haporsiaon parrohaud dohot parangen ya kay anak kota. Si panupahi do huria dohot parsekolahan. Sialani do ikot takas ngulusi partangiang keluarga. Ikot say di patubigihon hatan di debata di tongan ni bagas. Merudang dijabu biak kaya nakon alanya ka parsekolahan manang pangaratowar rupani. Dia kena bui patu pahosa diurupi hamajuonoddo hita. Bui martangiang borngin nai marhite video call. Taparhatopo do hamajuoni dahalap pangurupion itu hata asa toktong. Marpasauran keluarga tu hata. Sahatu tikyon adong dua rumang ni panugu-nugu tudak danak naso apala si panugu tu nadenggan. Nasada ima nakoras. Di bahedak danahi mangula si ulau lubi siya tolak ni guguna. Dungi nasay mangay na ginwaran kekerasan verbal. Hatan amabay marsak, muruk, madili, maddate. Dohot kekerasan fisik marhite na mangunay tangan, manang mamukul. Marurak manang kekerasan di rohani dak danahi. Mulu somalum rohanay sahat tu na magudang boy do gabi parjahat ibana muse. Nasadanari ima na palubihu mabay manja. Olo may alaradi sudi siala sukup sinadongan mananggodak kepeng ni natorasna. Nunga suapala nakpe suapala rikok rupani alay molo dipangido manigor dilian. Manang aha dipangido manigor radi. Masada nama bain na ginwaran generasi strawberry. Songo perbuan strawberry murah busuk. Hira songo ni madiba kana posoi murah-murah stres. Murah-murah madele. Murah-murah mardadi. Hurang daya juang. Jadi etok songo dia ma. Kamu akan hita sudi. Di hata Indonesia dohono masongonon. Dengan hikmat dari Tuhan, tugas orang tua dalam mendidik anak adalah tegas tanpa kekerasan dan berusaha membuat anaknya bahagia tanpa memanjakan. Marnida hinarikok ni panugu-nugu tua ke anak kota, say ni sorahodo di 5 tahun na parpudion. Tua kadak danak sekolah minggu, remaja do naposo bulung. Anggiat marpadan nasida dia dopan itu hatai asa takas jupang di nasida na ginawara tolu tibo sada serep. Ima tibo haporsiaw beriman teguh tibo parbinotoan cerdas tibo di pangalahon adenggan perilaku terpuji jala serep maroha rendah hati songon natoras tarjudu hita manukoli akena kota anggia jupang natulu tibo jala sada serep dinguluna sida si kanopari. Songon huria terjodoh hita maka padotop panugunuguon anggiat magudang akay nakotai di bagasan haporsyaon natugutu Tuhane. Angguakan asing nay ya manginang akan alunadenggan mangihut doy haporsyaonoddo si patujulota. Di tonga-tonga ni portibion na gok harudu todot hamaulonon gumudang malauro hatta tutu hatta. Dakta boto akadia naneng masa alayoddo tahaposi. Taparohaho majo manginang. Mangulu jala mangula do tuhata di tonga-tongata. Sopok di bodani taonot di pakuling itu hatta hita marhapo satu jahuba maho sian nasa roham. Jala unang marpangu sadia ko tu pikiranmu sadiri. Saibana matadda di nasa dalammu, asaibana patigor ka dalammu. Tau haposa do tuhata margogoyo kita mengadupi nasa ragam di namaol. Manadda di nasa dalata lapatanna mamilit na umuli na hubar tulomo ni rohani Tuhata mabuat haputusan naso mangasahon hamaloota alay marhite bisu na siya Tuhata dangadong napamaul hudi di batak siya ni unang murah-murahi tamadili
niulah hasalinay madok asa tadap turo hatabi. Dang adong na pamaulhu di debata. Sialani unang murah-murah hita madele. Asa nuaik petak kasma tapadat to diadopan itu hatai. Jalasian nasa rohata madok diadopan itu hatai nuaing. Mar haposat tuhoma au ali Tuhan. Sonang madalakku tahun 2020 nomon mar donga toko. Jala gabe pasu-pasu ngoluku. Si panugu tuha jujupang ni hamubao tunom muli tunahumaliang. Amin. Tuhan mulia atas itu tu marohanami dio. Molo di pabongoto hami tu 2020 nomon. Tuk sian asni rohap sabing dua Tuhan. Hutad dahami do diri nami. Dada alani burju nami, alani hatawon nami. Si patagali do hami Tuhan. Alayom manuaing di papatarho asidot holong neroham di hami sudi. Di pataruho hami tu tahun naib baruon. Ali Tuhan sian nasa rohanami mamuji guarmu nabadiai. Atok songon nauk pinapatarmu holong neroham padonganim di hami tiak tahun naung hubulus hami. Di tahun 2020 nomope Tuhan marha posat tuho mahami. Sai pasu-pasu akka rumah tangga nami be. Asang giat jupang di hami hapor siaon na tugu. Jalang giat ali Tuhan marhite-hite rumah tangga nami be. Takas ali Tuhan marsinod dang hati uromu. Atong ali Tuhan sahat tuho mahami marsa sahalak. Sahat tuhoma keluarga nami be. Sahat tuhoma huriam HKBP. Dongani pasu-pasu mahami manipat sataunon di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Urian itu hata tapasahat mapiliata marpiliat tu zulu marit di mahita di bata bandongan mi. Di bata bandongan mi lau mangula muban ibana haposanmu sai paseret
batang yak kemapeliata. Ali di batang amanami na di banwa gijang, hodo harorwan di saluhut sileho-leho na denggan, dohot nasa uli basa na mau diutus. Hupasahat tami masian na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo me gabiwap na hucus di jolong, pasu-pasu mei jalaramoti, asa ho perhasia kami pilihanon, pati bulhon harajau mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite totim. Asalam hutadda hami gudang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami mardok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debatana somar mula na somar patsohotan, debatana manoktong rudi saliling nililingna, na solo sudah dua kataomu, jaladang mar perbolatan akka ariarim, ale jepek jalagabur salpudo tahun nami, dohot ariari nami. Nunga salpu musi sada tahun sian ariari nami, ale dak salpu yang go asini roham, dibaheni hupuji hami ho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ala ni gudang ni asini roham na pasahat tami tubonan ni taunon. Mace gudang guna dinggan sian basa-basam hujalo hami manipat taun nasalpui. Jalo hingot tami dui sadarion. Ope mauliate marohanami tuho. Ala di pangulu jala diramoti ho hami. Dileokosi panganot dohot parulusot di hami. Jala di pasu-pasuho na niulan ni tangan nami. Akub ni dileokodo hasonangat tuluak nami. Jala di palua hodo hami sian parmaraan. Jala di ramoti hodo hami di hagugotan. Toktong do dileoko barita naulii madongani hami. Asasanga hami paubaho roha nami. Akub ni dileokodo apulapul tunamarsak tunamatean asonang madili nasida. Molo hingot hami sudi pabahinan nami di tahun naksalpui na maila do hami nuaing marodopoko. Ala jut magopo ari-ari nami dohot asini roham hubaik kami. Ope bica di salpuho ko nuaik tahun naksalpui siak kami. Salpuhom masudi pabahinan nami na hurangi. Jalasi sasudi dosa nami. Sai hukupi ma pabahinan nami na hurangi marhite-hite asini roham. Dia bati hodo hami manipat nasa tauni jala dida hodo lan nasa marparbuina denggat di tonga-tonga nami. Seunang jolo taba sepasobu mahami mangulu anggiat marparbuina denggat kami tujolo anon. Hu parhatopot tami do sudi asini roham. Jala di bagasan haserepo dohot uduk ni roha do hami nuaing mangido tuho. Sahat tuho mahami otsudi. Saya tugu-tugu jala ramoti mahami sasudi. Saya tugu-tugu jala ramoti mahami di bona ni taunon. Songoni ganu pari asa pujion nami ho di taon naroon. Patuduhom maganu pari tu hami dalan si dalanan nami. Dohot ulaw si ulaw nami. Saya pasu-pasu mahami juppa marpungu di bagasmon. Di persikolaan songoni dohot di bagas nami bi. Saya tu pahi sudi perjamita pangajari dohot na pature-turehon na marsahit. Songoni dohot na pinasahat tu nasida. Saya ramoti ma na manggonggomi hami. Tatak masaluhut na tarsosak na pugus na dangol na somarama na somarina. Na nilian ni halak. Unang luas na sida ho narupa. Ale patuduhom matu na sida asini roham na somat sohoti. Asarak malasi roha hami sugut dia sonangan di labungmu, di inganan nahot, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmo,
sai Roma harajaumu, sai saut malo maniroham di banotongaon songon na di banua kijang. Lehoma tuhami sadarion hangoduan siapari. Si sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangojunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Dido pakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor homa damena tutotim. Horas mandite nang otomang dot hormatu pangidu hamima opuye porus dot keluarga jongjong di Jolo songoni Bapak Kepala Departemen Koinonia dot keluarga songoni nang Bapak Sekjen dot inang tu Jolo dot kita perhalado Roma hitam majalak tu Jolo ruas niuriata. Tuhan
Selamat tahun baru buat kita semua.